Na ha lep chi. I maw, en tak un, a mit le mit kikâl le zia ti pi mawng hi phai ti. Ti vel hi phai, a mit le mit kikâl a ti. A kawm a pan lepchi a gen ti he talun, lepchi talo kiti, zia lui a khun nga mit le mit kikâl zia ti hi um pua'n e a ti leh, na khawngai tak a hung suneu pua di. Nga damna ei petu i Pathian uh Lal Isu min chu pâkchai in um hen la. Amen. Tuni khan ka bei a dong a, ka paucham, ka paucham zing a, Lalpa, gu hi chawm khat bêk haisak ah ti a kha ka nget zing a, ka ding a, mun khat a, ning khat a kha. Ahi a ka ngaitua kit le, bangkim Pathian lemguat ahi ti kha dik ka sa a Bible. Tuni a sat dan chu program kipat masang a advance a dakkal khat masang a hung tung kei ta a. A sat dan chu ka puanau hi chêk suak man ei a. Hilele Lalpa'n gu ei pia, buan thuk thim lele. Tua hi boruak nuam tak ah Lalpa'n ei umsak ziakin Lalpa chu pâkchâk in um hen. Amen le na ti zo tâk lo a chau gam nei ta u leh. Hallelujah. Tua amen ti zo lo haw kha an ne vak deu leh pha nei, a chau gam ei tai. Khai le, khatvei lam khan Synod Hall ah chanu thâkna kin a hin ka na pang a. Zia tak ah chun kuama chan ei sam ta kileu chule khawk ka sa ta puai, kei le voluntary retirement a pawt kai ta'n. Thudik ngen chau ka gen ding ahi, no dun ei mu nuam unla, no dun ei mu da unla ka tia ka gen mit mit leh tuni a hung kisam kit. Ka ngaitua leh bawlchâk be utna lai dan ei hi aw ka tia. Ka ngaitua leh ka kipâk a, tuni hin deisakna sâng tak mai ka chan ziakin, inneite chung ah Lalpa Isu min kipâk thu ka vak gen hileh pha na. Tichun ginchâk lopi in naute khatvei lam a phone a ka na kihopi sek artist T. Lalcha, amah le ka vak mu a, ka kipâk ma ma zing a, ka la phuak Jerusalem identity card kha ka cover ut ui, ka inkuate'n a tia, tia para kha ka vak kihet u leh tu tiang hin nuam tak in amah tawh kingaina tak in ka na kiho zel a, tuni a hi ka mêl uh gâl a phone a kiho sek, tua hi a tak a ka kimu patnau ziakin ka kipâk a. Amah le Lalpa'n a pahchâkna la sakte malsawm zel ta hen. A le program a i dai leh kei kha thugen ding a um pua. Ka kin chu bang ai ti leh vang ngetsakna maw. Mawite, i suapinu Mawite tawh Bawisi, amaute ni vang ngetsakna ti ziakin thu hi sau lo cha ka gen a ngai di hileh kilawm a. Gen kileng le chu khawk dik talo hile le dak 2 leh kim program kha kichai tawh bang ei ta. An nêkna di kha vak en ti mu, dak 3 leh kim ei maw. A khuti le tilkhona thu chomcha bêk vak gen ma lam ka e maw. Ahiloleh pauchamna ka nen ka chai eng de leh, zia chu le ka bawl thei tho, emergency a le ka paucham thei aw. Chomcha Pathian thu vak sim i ti aw le. Genesis bung 2 châng 20 hun sim ka. 20 a kipat hin. Genesis bung 2 châng 20 a kipat. Mizo Bible ka chawi a, tin hun leh thaw ing ka tin. Tichun, Adam chun gan gualte chu, chuleh chungleng vachate haw chu gamsa tin cheng tawh a min uh a na phuaksak a. Himaleh le Adam ding chun a panpitu ding, a kikoppi ding a um ta pua a. Lalpa'n a thu malsawm hen le. A le tuni a hi, naute ni Mawite hi a, Bawisi hi a. Ka thuchah a nuam chu, Thadou pau a gen di hileh nal tak mai in, na va phungchannau ah, maw, na va phungchannau ah nang uh hi na pasalte chung a vaihawm ding a Lalpa'n a hun siam ahi pua, kithuapi ding a hun siam ahi ti hi na va het ding uh ti kha ka thuchai chu. Na man thiam thiam u zia Pathian thu a ka mu dan ahi, ahi chet chet hun gen di kei aw. A ngainuam lo lo kha a vangsia hi ziang. Mun khat a le chanu thâkna kin a kha thu ka gen leh ka gen chai leh a lawp a, ei lawp pawl um, mai bang a mit sigai sat zot zot ziang, chibai le chibai talo le um, ken le khawksa dik lo, thudik i society in a poimaw ahi. Tuni a i sapchuam a i kikhen lo diu, Ka gen nuam chu i society, i Christian hinkhua i natnau chomcha kan gen di aw. Christian kihi ngal, Pathian hing ho kiti chiat, hilele insung ah buai buai zing bang ziakin nupa ziak a. Numei in a duty helo, pasal in a duty helo, zia ziak ahi. Biakin ah i lam, i lamnau a, lenkhop tak leh i ban i zâknau a i lungthim damlo ahi chu. Ziakchun tuni a gen hun tak ahi zia neu khat hun gen ka. A nalh nalhna le hun gen lo di ka hia. Pasal khat pa'n, Pa Ngamzang kiti khat in a chate hil leh deihsak talun Bible châng khat a sim a, Bible in tong peilo in ngawl hen, a ti ahi. Tia kha sermon a chate kha an hil, an hil leh, amah leh amah hung kisulungna deu deu in a chai lam a kha, Bible in tong peilo in ngawl hen, a neh teitei leh a lawl kha hen a ti ahi, hung ti kha te i. I kideihsak tâk lut tak leh maw, kipaukhial u rei chu. Tichun ken le deihsak tak a kan paukhial kha leh le, ana kingaidam hitin, ana kihethiam hitin un. Ahi a, a nalhna ding ahilo ahileh behlap ti le hun bawl dang ka tin. Pasal khat len sep a chia leh, khat le man lo, in a tun a kha, ama kifak chi hintin. Ama kifak chi ziak a kha, tuni a len sep a ka va chia chu ta lawm lawm ai ka ngam mu kha, ka len a le kidawl lo kan taisan ziang ai ti. Na ha lep chi. I maw, en tak un, a mit le mit kikâl le zia ti pi mawng hi phai ti. Ti vel hi phai a mit le mit kikâl a ti. A kawm a pa'n lep chi a gen ti he talun, lep chi talo kite, zia lui a khun nga mit le mit kikâl zia ti hi um pua na e a ti leh, na khawngai tak a hung suneu pua di. A chaina kha kimat ahi ta chu khut kha. A neu ta e. Khuti dan a, vak gen maw him, lep chi him, a nalhna ding a hun hapda ka tin tin hun gen mi mi ka aw. Numei, tuni a ka thugen ding hi, amaute ni chau dia na na ngaikhâk u leh diklo di aw. I bawn a ding a, nu hi cheng, mo hi cheng leh, mo hi nailote ding a leh numeite dia ka gen ding, pasalte le zi nei nailo leh neisate dia le chomcha ka hun gen di. Zia hoi deu a i zui leh chu i Pathian ho chu fuh ding ahi ka ti di. Khai le, a masapen in tin hun pan ka tin. Tulai a hi kichênna hin insung nop theilona i bang a i ti leh, i mawpuakna i hetlo ziak. Ephesi bung 5, châng 22 a i sim ai le, numeite haw, Khrista nuai a a sapchuam a kituklut bangin na pasalteu nuai kitulut un. Point khat. I man thiam thei u. Numei haw i lungna dai leh i keng i ta a, na pa tawh kei bei a bang na hidok diu a, na pa tawh, na pa cha cheng a bang na hidok diu kei bei a na ti lo di. Numei kha zia haw ti di hilo. Pasal nuai a kitulut di a ti Bible in. Numeite kha ei na mawng muda kitang un dan leh pasalte le kan zial di chu. Thu hi gen hakna chu numei mawpuakna i ha gen deu leh pastor pa gen kha na he kichi chet chet ziang in tun tak leh maw. Zia kha pasal a le neucha kha gen teitei di. Numeite hi, a kam u le neu khat ana tam deu a, mi gen sia le ana hat deu a maw. Lalpa'n numeite mi gen se lo dingin malsawm hen la. Pasalte le mi gen se lo hilo ai kha, numeite kha a ngol ziak u i ti dem, a pat thiam lo ziak ua min sia chu mi gen siat hat a. Pasalte le awl cha cha mi gen siat a them a thiam tho ai. Numeite'n mi a gen siat di, ente lawinu, tulai thuthang na he ka kidok e tia pat leh, zia zia kha mi gen siat hat kiti chu. Pasalte kha mi gen siat a them a thiam, a hung pat dan uh kha fu dan chu. I sei leh a sei si kibang in, tian pat u le awl cha cha kipan di ta chu, ni tum a gen ngap kit e aw, awl cha cha. Ziakchun numei pasalte le filhim diak lo ai kha aw. A leh zia tak ah chun i mawpuakna chu, mo in a him insung a mi nuai hin i mawpuakna bang a i ti a le, pasal nuai ah kituklut di, i pasal za di ti kha numei mawpuakna. A ziak chu, dan a Bible a i simna kha, Adam kha gancha namkim, ganhing namkim, chungleng vachate a bawn a a min a sa suak kei a, Pathian a kawm a an pui khan. Hilele ama kikoppi ding leh a panpitu ding a um pua a ti. Ziaziak a Lalpa'n tui tak a ei mutsak a operation, surgery lopi pen lei leh van a tuni tiang a le um talo, surgery, operation lopi pen Lalpa'n a bawl a, tui tak in ei mutsak a na gu khat a kaldok a Evi a siam hi. Zia Evi chu pasal kithuapi di a ti kha aw. Ziaziak a UPC te'n numei pawlte kha bangtin a min a sam u ti leh LAD ma, sapchuam dangte khan Women Society ti haw vel a tiu. UPC te khan bang ziak a LAD a ti ai ti leh, Ladies Auxiliary Department, auxiliary ti chu panpitu, pate panpitu, sapchuam panpitu kha nute ahi. Hallelujah. Ziaziakchun nute bei a i sapchuam le hing zo lo, insung le hing zo lo ei. A poi, a poimaw nute. Numei a power, pasalte convincing power lian tak a neih kha a mat khial lai leh, Jezebel in Ahab lengpa tilsia, thiamgau Elija tilo a dang cheng that chai. A pasal a til phu a, numei in power a nei pen kha a mat phu ai le, lengnu Esther Judate that chai kei ding kha hinna, maw le, hukdamna lopi a tunsak ahi chu. Ziakchun number one a ka gen nuam in numei power lian ahi. Aw, na mawpuaknau kha a le da lian, insung nop leh nop lo hi nang u khut a um ahi ka ti nuam ahi chu. Numei kan gen masak phot ahi chu. Ziakchun zia tak ah hin numeite mawpuakna chu panpitu ahi chu. Pasal panpitu ding ah Lalpa'n a siam maw. Zia tak ah pasal lungchang tawh kinai pen a nagu khat a kaldok ah a siam le, pasal lungchang chu numei a um chet. Ziaziak a numeite hi pasal in a lung a lungsiat, numeite hin pasal a sawh a, a sawh bang ziakin a lungchang tuamtu nai pen a nagu kikaldok a kisiam ahi ziak uh khan numeite hi pasal lungchang tawh kinai, pasal lungchang hi zo pen ahi numei ti hi i hetsau hile le, kuate thugen hileh i hetsa sa hi zong leh i ti lo leh mi lungnai a ti ziak a kha i hetsau hile le he thak kit i tin. Ziaziakchun numei mawpuakna chu i pasalte zah ding. Tuni a hi i society buaina hi bang a i ti ai leh, numei in a pasal zah talo, ahilo ai leh numei hi insung a mi nu pen ahi a, mi mo pen ahi a, ahinla bangtidan a i society u nop lona point ka gen nuam chu, insung a numei khat a hung lut phot phot leh, chiangkawn a hi khatvei mo a lop u leh, gari tiak ta lu, kipel thei talo, pasal khat hung lona, bang a na hiu ti leh, mo lawm, mo lawm nei po chu, bom lawm nei chu, dan leh tha thum zo vel leh na insung u hung puak sâk ta ven ti ti. Zia tawh bang a i kilawm khâk deu hi la um tak ei aw. Hi chu, hi chu damlona ka ti kha. I society, Christian kisak chuam chuam chiat hi ui, hile le insung damna ding a kha numei na mawpuakna het ngai chu maw. Zia tak ah chun numei khat a pasal za in, a pasal nuai kitulut hen la, a pasal za hen la, a pasal inkuante le za hen la, a nu leh pa le hepi hen la, ti kha i Christian hinkhua ding a numeite het ding a poimaw tak kha. Zia chan chau gen ka. Tun a chawm a chawm in pasal duty hun gen ka. Kha le tuni a hi i gam ua i Christian hinkhua ka puaknat ma ma, pasalte hi, pasalte hi bang gual in lekha thiam hen la, bang gual in ching hen la, officer lian tak hile le pasalte ngolna chu bang a i ti ai leh, pasalte'n zi a nei a cha nei nung leh a inkuante hepi talo, it talo. Zia kha thil mak ahi chu. Numeite hi pahchâk umna chu bang a i ti ai leh, têkkun hial le le a nung lamte lungsiatna bei nailo maw. Numei in a nu leh pa suapite kilungsiat tin ten in, a leh i kichen nung leh pasal in i suapi i nu leh pa kihepi talo, ki-it talo. A chaina leh i zi kimawna lai. Pasalte kingaitua i tiu le, ka zi'n ka inkuante lungsiat lo, ka zinu'n ka nu leh ka pa lungsiat lo, ka pianpite lungsiat lo. Nang lungsiat ngam leh chun lungsiat zing, lungsiat zing ven ti. Na lungsiat ngam puai chu. Pasalte le numei leh bâl ke a chukna lei na zil ahi ti kha leh a dikna tiang um ahi chu. Mi cha mi nau thang nia hung lut pan, nang nu leh pa leh suapite chu full in a, 100% in, 100% in bangtin a maw lungsiat thei di, nang na zil dil di chu la maw. Ka nu a dam lai a kha khatvei gim ti thu kha ka za. A le, ka lawinu tawh ka va del ua, kualna na kual kângkal kikhai khum ni thum ni li lam an ne talo. A kawm a kha, party na kha a chil a siatna a khâk saw vel a siat, a zun le a thak. Ka lut lut a kha ka lawinu tawh ka del lut lut a kha ken, He nu, bang na ti, bang na ti ta maw? ka ti a, kângkal kha ka khai dok a, ka kipei vut vut zing leh ka lawinu khan a kina kina, a khâk saw party na a zun a thak kha a va sung dok a, a va saw vei chu. Pasalte'n na nu leh na pa leh na suapite na it dan na suklat ngam lo ai leh bang ziak a mi cha thang nia hung lut pan na ngawi a? Na lungsiat ding, na hil ding, na ziltir ding, na nu leh na pa na lungsiat dan leh na suapite na it dan, a mit chang in na zi musak leh chun lungsiat lo ngam pua ven ti. Tuni a hi pasalte le mawna hun ti ngam ei aw. Ziaziakchun i Christian hinkhua in numei, insung a mi nu leh mi pa in i duty gel kha i zawh ngai. Numei mawpuakna chu a pasal a za ding a lu, a pasal nu a kiduklut ding, pasal mawpuakna an gen kitna chun ka chai bang bang ei tai aw. Ephesi bung 5 châng 22, 25 a khan, pasal in a zi lungsiat hen, Khrista in a sapchuam a lungsiat gual in a ti. Tuni a i pasalte'n i zi lungsiat ding kha i mawpuakna, numeite'n a pasal lung a za ding, ma, a pasal a za ding. Numei, pasal in a zi lungsiat ding ti hi numei leh pasal kichênna mawpuakna i duty gel ahi ti hi tuni'n a thak in ka vak sulang a. Ziaziakchun, i Khristian hinkhua bang sapchuam hile le insung a nop lo ai leh sapchuam le nuam puai. Insung a nop theina dingin, insung a nop theina dingin numei in i mawpuakna hei tin, pasal in i mawpuakna hei tin, numei in i pasal lamte, a inkuante, a nu a pa suapi lungsiat i tin, pasal in le i zi suapi nu leh pate lungsiat i tin, zia kha a dik tak leh i Khristian hinkhua zang pan ding ahi ti hi. Tuni a hi kua ngainuam leh ngainuam lo um lo a, na ut u leh ei sak kit ta ta unla, hangsan tak a ka gen ahi ti chu, bang khat ka vak gen hileh pha ne khai le, dan